Rangchakni khapangni takhuk tei bukhuk song, norok chara painani hinkhe dakti phat phat paiphibaidi. One step, two step, three step, five step, 10 step jora twi norok pai manai. Semani bagwi norok fill up khainani nangwi tongkha hinkhe bo norok pai manai. O hamsani bagwi norok fill up khainani bagwi omo hai chara kolok nangwi tongkha hinkhe bo norok pai manai. Phiya chwng sal brum brum no rohorwi tongo, sal brum brum no customer phai tongo, lukurok tlangwi tongo. Phiya jara painani hinwi jora naiwi tongnairok norok dakti phat phat paiphibaidi. Norokno 80 taka khaino rohorwi tongo. O 80 takani bisingono norok gari bo free norokno rohornai. Norok 80 taka ri paikha hinkhe no norok gari malangnai. Tei alka norok garini bagwi rang khoksa khibnani nangya. Haikhe chara paiphuru norokni yago cash memo bo malangnai. Jephuru norokni chara osubida wngo, bwtwi phaiyarok wng thango, aphuru o cash memo bai norok mokabela khaiwi paima jagao kok lam salai mano. Phiya naithok baiya rangchakni takhuk tei bukhuk song, sar riwi naithok khaiwi charano kaham khai phung riwi tonma baiya, phiyaba bini bado se ek number kaham wngna nangnai. Aboni bagwi jephuru norok chara paio, dam kom hinwi ah jaga ta khaichikdi, phiyaba ah jagao dam kom khai bo phalmani nischoi bini bisingo gorbo tongnaino tongnai. Norok 80 taka riwi dam riwi pai phano, phiyaba norok thani o guarantee card bo kaisa memo rohorjaknai. Kunu uanathai kwrwi, phiya norok painani no hinkhe dakti phat phat ani kokduk number twi kwrwng hordi tei koklam salai hordi. Norok two step, three step, five step, 10 step jora twi norok chara paiwi manai rangchakni takhuk tei bukhuk song. Haikhe norok ta lerdi, phasi phaidi. Jorano naisingwi ta tongdi. Jephuru rang yago kwlaio, aphuru no phat phat painani bagwi norok chaitokdi tei phaidi. Tei phainani swkang norok ani kokduk number twi ang bai kwrwng hordi. Bo jaga malainai tei bo jagao chara manai, abo ang bai ani kokduk number twi norok ang bai kwrwng horwi mano. Haikhe rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok jara painani no hinwi tongnairok, chara naitugwi tongnairok, norok ang bai contact khaidi, ang bai malaidi, norok 80 taka khaino norok pai manai. Belai kheno super kaham, badu kaham, mokol kaham, stump kaham, kunu uanathai kwrwi nokni chara kaimani yagulo dud phaiya wngnairok, bwtwi phaiya wngnairok, tam hwnai dud phaiya, ulo seed rok maniya, scrap rok ongkhorniya, bebakno o uanathai kwrwi norok dakti phat phat paina se khlaidi, painani no hin tongkha hwnkhe norok dakti phat phat paiphaidi tei ani kokduk number twi ang bai phone khaikordi tei koklam sahordi. Aswkno jotono no khulum baikha.